Yaon di mga kaaksyon kasabay ta mismo ang nagrereklamo na si Richelle Bello as in partner ang sa iya man na dating partner si Sherwin Baloloy. Maray na pagkahapon, Richelle. Oh, makikusog na lang kan boses. Maray na pagkahapon. Maray man po pagkahapon. Pakiran nilang. Yan. So yaon man si Sherwin. Good afternoon man tabi sa imo Sherwin. Mura na po mantabi. Ayan, medyo maluyan boses Mga maluyan boses nila. Arugo nindo ang samuyang energy ni partner. Maray na pagkahapon, Richelle. Maray man pong pagkahapon sa Ayan, Sherwin, maray na hapon. Mura na hapon mantabi. Yan! Yan. Oh, natatayaong ka mo niya na pagkahapon, hindi balita mi, igwa ka munin problema. Ano itong sa imong gustong ipaabot sa samuya na reklamo mo Alam ko man na, kay partner, Sherwin? bago mo yan naputon, sinda dating Magpartner. magpartner. Aha. So, ngunyan, si Kaya pala Richelle, pigiling ko sa bago si Kwan, bigka pa si, para pasikrapan man si Kwan ba? Bigka taga... siguro nami-miss man, ano? Ay, siyempre, Ayan. mga araw kayo. Richelle, ipinaabot mo sa muya at igre-reklamo mo si Sherwin. Nata ito. Nagrereklamo po ako dahil po dahil minsan siya nagsusustento ako man po bados dahil man po ako makatrabaho-trabaho naguran po nga ng panahon ngunyan as in po sa mga magurang niya man imbis niya ko sinda na they consider duron ang akin ninda piko consider ninda patabi Pagkukonsinte. as in tabi mapig ngunyan pong namamasdan may buhay soltero talaga po siyang muya niya, buhay soltero. Alat, kasal ka mo? Baka Oo. Piran akin indo. paduwa na po ko kaso nagadan po so inot ming aki. Dahil So, po, iyan, pirang bulan na iyan. palima po ngunyan. Palimang bulan. So, sa iling mo, ano ang pinakarason kung nata ka mo, Alat, pero arinan akin indo, may akin na kamong nakula na? Sa kuya pa ito. sa iya ito, partner. Ini ang saya. Aha, ini. So, Ito inot, ibang kag sa diri. nagadan. Ini, panganay sa indang duwang mo niya naman, na 5 months. So, nata ka mo pala nagkabulagan. Data, 5 bulan pa sa nang bados, pirang bulan pa sa nang kamong nag-ibanan? Dahil man po, matulong taon naman po ko Kaso susaro, nagadan nga ni po. Tapos ini, Panduwa na po. panduan nindong kuan bago kamo nagkabulagan. O 5 months pa sa na yan, di ka sorry pa lang kamo nagkabulagan. Ngayon pa lang pong magdi-December. Magde-Desyembre. Nata ito. Dahil po sa nag-inom siya, abo po siya pagsusugon, pag nag-inom abo niya da, ang andiran ko da siya po. Gustong sabihin, kuyang ka man, miyembro ka man kang bantay agong party list. Po, Ayo. Oo. May rason siguro kung nata May ka rason po ako nagsusog. kaya nagsusog. Wala po kaya kami kung ano man po. Pagkaaga po, may kaipuan pong kwarta talaga. Automatic. Warang pagkaon ka pag mo. nagiinom pa lang partner, may katagan, susog, uli. May rason nga ni partner. Daida ang pagkaon na winalat man si Sherwin. How true, Sherwin? Sa insa nagpaparapakinuman, bago tapos ang Sige. Minsan po, naagda po siya kang barkada niya. So, sinusog ko siya po. May okasyon. Kaso, sabi nga ni, maski nga ni may okasyon, kay puwan, inuton mo na ko po ang pamilya. So, Pero sinusog mo nagpara siya. man sa imo. Nagsusog Ba't kaso. pinasuggan mo man pagsusog mo? Sa mga Para atumangkang tapil mga na po, barkada? ano naman po, kaya ko nagdagit naman po sa iya. Ang May rason may mga chicks na kainuman. so, bakla lang po. Yan. bakla. May third party pala nini. Oo, tapos, Tang rason ko po sabi ko, maguli ka na, tama na niya ako iyan, mahulog pa niya ako, kita pagkagawa, pa kita niya akong isap na. Tapos ang Mga tigrason, anong oras yan magsusog mo? alas 6 na po. Banggi? Po. anong oras nagpuon sa inom? Alas 6 man po, Aga? hapon po. Alat mo na, alas 6 ka nagsusog, alas 6 man nagpuon. Kang inom. Nagpupuon pa sa naman pala. Nagpuan po sa nangan, kaso, sinusog niya na partner. tigsusog ko talaga, wala po Nagpupuan pa man sa talagang bagas ka, wala pong pansap na asin pang hulog po. So, sa Pero iya ka nakadip. di ka man nagsisilos kaya nagsusog ka. Nagselos man po Sinsa ako yung pinisilusan mo? Sabi ko paano, ang rason niya sa kuya, madiskarte siya kay bakla. Sabi ko, anong klase po pag pagdiskarte? Po ang apot ko sa'yo, ano po ang klase pagdiskarte? Kansultero nga ni po siya, nagtuga siya sa kuya, nanang bakla na po siya. Kaya sabi, ako, bilang babae, may kutob na po kita. So kaya nagsusog ka, tabatang kainuman niya si bakla. Si bakla. Opo, pistado naman po yan sa barangay me. Na? Anong pangaran ni bakla? Day mo na, maski day mo na, partner. Bistad, so bistadong ano?
Bistado naman po Bistado duman na talagang, pero dahil mo man confirm na may Hindi lang relasyon. Po, talaga, tarago nga ni po. Hindi pisil baga po pag nagtatago. Nyaro kayo ito nagpupuon pa sa na mag-inom. Ang parang magama, diskarte kay bakla. Nagpupuon pa sa na. Di na man talaga nakadiskarte. Paano man makakuha ang pambagas? Hindi man po, sabi ko, duman ka muna niya ako magkuha sa trabawan mo. Bako kay bakla. Po, Amo mo kay bakla. Nagaselos nga ni siya partner. Naaraman mo na dati, nagkaigwang relasyon ining sa sarong bakla. Sige. O Sherwin, tayaw ka man sa nadigdi, how true na nakikiinuman ka na dahil pang pangsapnan sa imong pamilya? Ito ma'am tabi, ito kulang sala ma'am. Dahil pa ano ma'am, nag-ala ako sa arong madam, igwa po siyang kwarta. Ta itong agang ito madam, nag-loud kami, may dap kaming duwang nakakuha mo duwang turingan, nabal nga sa kuya, 70 sa saro. Di Dito madam. 140. Oh, di pinamahawan mi so uno, tos niya ako, may tada ka pa, niya ako, may trabaho akong ugto sa pispan. Di pag ano ma'am, tranquilo, may igwa ng pamagas. Di nagtrabaho ko sa pispan, na alas 12 hanggang alas 4:30. Pag-abot ko madam sa ano, naagyan akong padihong ko na inagda ko ta birthday niya. Mag-inom-inom. Oh, niya padilo, tabaw niya akong bari ano, sa alaw sa pispan. Na mabiltadan sana ako. Di pag-abot ko madam sa arong mi, wala siya. Sarado sa arong. Di yaon sa ugasan, dakulon ugasan madam, grabing arukan tubig. Diyan ginibo ko madam, pagka ano ko, dahil pang nang regos, renugasan ko sa mga plato mi, budak ng arok. Di tig-alat-alat ko mag-abot. Ta ito madam na pagtrabaho ko madam, may 200 pa kunti na 200. Tinawag ko 200 dyan, so nagpatrabaho sa muya. Di niya ako, okay na ba mo may pambagas na, may ano na, may Panira pa. so ano madam, so, Pangkonsumo. may pangkonsumo na, may pangulog ng dit na sana ang kukuha kong kwarta pang ulog sa aga. Nagpara mo sa iya madam na mainom niya ako. Di iyo. Tinugutan mo na ako. Nagparam ka, makikibirthday ka. Tinugutan mo ako madam. Di tulo pa sa akong shot. Sige isip ko man sinda. Nangagan niya ako pagkaon, niya ako uli ko sa inda. Di inulit ko giraray. Di biltada giraray ako. Pagkasyat mo kitulo, nagkuha ka ng pagkaon, birthdayan nga ni, hindi Inatulog na mo mo. dahil pigrurum mo. Di inatudan ko sinda. Di pagbalik ko, di pa nga, pira pa shot na naman. Yaon na naman. Yan ko. Sinusog mo na naman tulos. Sinusog na naman. Po, dahil po, dipisilon po siya talaga pag mabuyong. Anong dipisilon pag mabuyong? Nantatamo po kaya siya pati. nabubuyong? Opo, tapos Anong pamilya. pagtamo, anong mga pigtatamo niya sa imo? So tigpapasiri ba niya man sana po kaya kami Sisay pang kaiba nindong O, pigapakaon. nata naging kami. yung nga ni po kaya Sisay pa niya on duman. nadamay po so kataning ming arong sina papa po. Kaya pa po si papa duman naglibong po sa payo niya. Kaya abo mong nabubuyong si Oo, Kwanta. matabilon man po Pag kay, nabubuyong oo, iba. Saro bisis nga ni kang so may birthday ang pang saro bisis mong tig ano man ni ni agwas may inano man siyang garpadisco po. Na saro bisis po buyungo na siya po tig alalayan na siya tigtaram niya nagsiriyaw po siya sa tangod mina na wara man daw po siya agom wara man siya dang arong sa purok uno. Kaya da padi nga ya dai mo nga ni ako digdi uli ta wara man nga ni akong agom. Buhay soltero nga ya ako wara man nga ya akong arong digdi. Anong masabi mo, Kaya Sherwin? nga ako naramnaman po gabos po talaga pagbuyong day aram po ang tigigibo. O anong masasabi mo, Sherwin, na pag nabubuyong ka, matabil ka pa da sa announcer? Minatabil ako sir. Pag sinagatamu po paano sir. Pag di ako sir, pagbuyong ako, dahil minaturog tulas ako, di bali mag-iri ako. Pero siya, Ikaw para tabuyaw ka? Sigo para tamuyaw. Anong mga pigataram niya sa imo man? Manalain mga pagsilos, arugaan. Di ako man sir. Niya ako, dahil ko para silos ako. Niya ako, ano man silosan Alam sa mo na, kuya? may naminsun siya subago na madiskarte ka da sa bakla kan pag inomong ito. Nakataram ka man agad kayo? Dahil mo ako nakaano sir kayo ito, na maano ko ito, mang bakla. Itong bakla na itong pigataram niya, ano ito? May May relasyon ka mo. Oo, man, o ano man sa ito, kabarkada ko man sa napaduman man niya, napainuman man. pag-abot mo, nag-ano sin nang duwa dayman. Day pa man kamo ka ito. Magkataning man Alto na, sana. partner. Day pa man kamo ka ito nag-video okay ni bakla. Dahil pa man, naduman pa man sa kami kayo ito. Video okay. Barkada mo man Oh, sana barkada ko man, talaga. kapit bahay ko, sa dati ming harong Kanya man. ano ito pig-istorya, kaya siya nagdududa sa imong bakla, ta nagtuga ka da sa iyang dati, may naging bata kang bakla. Dahil man, nagtuga mo sa iya niya ako, may akaano man akong bakla. Pero tuloy, kung mantiga nung yung tigsilosan niya, ito si ano. Pero itong nagka-relasyon ka sa bakla, day pa man ka mo. Dahil pa man kami madam ko ito. Okay lang ito. Okay. Tapos, ano ang rason kung nata uminali ka sa harong nindo? Ito madam, kaya nga ni pag ano ma'am,
Di sinusog ka, pang duwag susog. Sinusog ako. Di pa na gusto sa panduwag susog, partner. Di Okay. pagkasusog sa ko, madam. Di dahil nga ako, tigparta mo yun ako, madam. Sa tao, sa ampang Sa mga tao, padiyon mo. ano, madam? Tao sa, Dinasupugan ka sa mga padiyon mo. hanggang sa pag-uli ko, madam, susug-susug niya ako sa likod, sige, tamuyaw niya, malalain. Hindi ako din nagribok sa nata. Siyempre, abo ko mag-isupog sa luwas kung gusto mag-iwal, duman sa harong. Di yun. Di, di bilta ka na lugod niya, duman. Di nagbilta ako. Pagtuntaw, diyan sa ama ko. Tanadog na sumarbo ko na siya. Tigparta naman ng mga barangay na. Puli na nga si tigparta mo yun na nga. Oh. Di, so ama ko nagduman sa kuya, uli na nga. Di ba pa akong buyong, madam, kinuha ko isa ronjin. Tanyaw, di ba, sa lugod sa harong, dahil na magribok. Di, dinara ko sa ronjin. Kansa tigparta, nagparibok siya. Duman sa rong nindo. Oo. Tapos nagribok naman ako ito, madam, niya ako, okay lang di magribok, kaysa duman sa lawas, di kita ramang ko siya. Garon nasupog mo akong duman nagparta muyaw, di, at least, niya ako, di sarong iwalang kitang duwa. Niya ako, antig gitaram ko ito, madam, na, niya ako, nag-inom-inom niya ako, dahil taka mo, tigpapabayaan. Ito pala na, madam, nadawag kang ama, na natatiga ka mo mga pinakaon mo nga ako. So, minintraso. Nag-intraso Oo, panugangan. Panugangan. Di tinirmang ko po siya. si Papa dahil po sa iyang pigtatamo na kami po na tigpapasiriba mi man sana kamo mga nagbubuda na po siya. Kaya maski po mga padiyon di Papang nasa nagralawod man po kaya nagbagong ilaw po si Papa sa lawod. Nag-ilaw po sinda, paka-uli po, ito na pong namamating nananamo na po si Sherwin, kaya sa muya. Pati po nga ni magurang niya, nananamuan po. Gabos pong maranasan ko po sa inda, ang naranasan ko po, pati po pag kagalan kangaki ko, sinisipo sa kuya, gawos kaya. Kaya gawos sa pamilya niya, ginarami niya sa kuya, naranasan ko. Pati pag palapit sa kuya, Pag ano? Anong pangmamalupit ang naranasan mo? kamusta pang pagtatawa natin, kapakaon lang ako, ninda. Meaning, nag-star ka sa harong ninda. Nag-star po ako sa inda, tiniyos ko po, pagtamo ka, magurang niya. Sabi niya, tiyosan ko sa nata, magurang niya. Pati aki ko, tigano niya. Maski, masabay nga ni ko, tasalaman nga niya ang pagbadol niya. May aki ka sa inot, pira, Sa rufo, pirang taon na, tulong taon po. pirang taon. Bago ka muna magkaminbidan, may aki ka na. Oo, tapos duman po, so nag-rot po sa buot ko sa magurang niya ta. Darat nga niya, ang babae, nagpatol nga sa akin ko. Sabi ka magurang ko, arang niya na po. Arang na po kayo, darat pa ko, nagpatol pa siya sa akin niya. So, pigsalaan kang durat ka da. So, gaano, Sherwin? Pigtatamo mo da Pigtatamo siya, da, sa Indo. mga patid pagurang mo, pigtatamo da siya. Madam, bago pa siyang madam, tigitaraman sana siya, madam. Grabing ano niya, madam. Antig ano niya, tigitaraman siya, madam, kang ina ko na. Grabe nga yung pag ano mo, maski ako nang naglalaba kang minsan kang ano, abo, ang gusto ni mama, ma'am, bantayan niya ang aki. Na siya, ma'am, tigpapabayaan niya ang aki, madam. Nagsasain. Madam, so aki Sunagadan. po, sunagadan. Nasa napapabayaan niya, nagkaparasain si ko Yeah, nakikichismisan. madam. Yeah, pero madam, nag-cellphone sana, maski ang aki, madam, nag-iibiyo na, dahil hindi pa pabayaan sana. Sige, ang yan. cellphone. Sige, sa cellphone iyan. Kaya hindi iwalan nga nan sa cellphone, madam. Kutik ko, basta ang pamilya mo, aram ko. Magi mo ko sa kuya, okay lang ako maraod, pero aram kang manla, Diyos. Ganun tigigibo ko. Alat ko na, balikan ta ko na. Pero nagkami ng utang ka mo dati. Iyo, Sa'yo ma'am. nag-ilusyon sa Indo, ikaw siya. Nilusyonan ko siya, sir. Na-in love ka man sa iya. Kung na-inlove nga ako, sir. Panduwa mi ng hiwalayan niya, sir. Nag-iwalay na kami dati. Binalikan ko siya, mahal ko siya, una ko, mabago siya. So talagang namuot ka man palang digdi kay... Iyo, sir, inano ko nga, So ngunyan, day ka ng pagkamuot sa iya. Ganyan, sir, sa ginibo niya sa kuya, sir, pati ang magurang niya, gagadan na ko magurang niya. Dahil ko na kaya, sir. Maano na sa ako, kung sa mga bulag, sir. Paano gagadanon ka ng magurang niya? Ginaka niya ako, sir, kang gadab, ma'am. Binantam pa, kung dahil ako magbrubelta naman sa pinag-ibo kong harong, ma'am. So, meaning, ang tig-istaran ninda, harong nindo. Iyo, ma'am. Ikaw Pinagawa ng... nagpagibo. Iyo, ma'am, inutang niya Kaya lang 10,000. nasa lutin ninda. Sa luti, sir, ninda. Nag-utang siya, ma'am, kay 10,000. Ako nagparahulog. Ang ama ko, ma'am, nagtrabaho. Tinabangan ako, anong tugang niya, Pero ma'am. hindi ka magtanaw na ikaw na parahulog. Kada hapon nagtitinda ako. Maski itara mo sa kuya, na di ito ng tigot. Alat.
Pero sundag ko lang, suday ka na namumuot, nawara na talaga. Maski sir, kadikit? Dahil na sir, sa Maski ginibon kadikit? niya, pinasupog nga na ako sir. Day mo siya namimiss? Sa akin na lang tayo sir. Sa akin na lang. So, day na talagang pagkakano. Anong pangarang ganyan ni Manay? Richelle. Richelle. Ikaw, Richelle. Mas Namumuot ka pa kay Sherwin o day na? Dahil na po utang sa gabos sa ginibukang mga pamilya niyang paglibang sa kuya Maski sa kadikit, luwas. day mo na namimiss si Sherwin? Dahil naman po. Talagang Naglabi napulnas na ang na. ginibunin na kang pamilya niya sa kuya. Pati ngunyan gabos na awawati ko. Gabos Sa dati bagay, pala nagkabulagan na kamo, nagkabalikan Yes, kamo dahil. Pero ang bulan pa sana ka mo nagkabulagan. Kanina sa mga Disyembre pa sana. Nagkabalikan kami ma'am, Mayo. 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 Oo, nagbulagan kami kayo mga pagkagaran ng aki, may mga naggadan so. Pagkagadan pong tigsala nindo sa kuya Marso po. naggadan sa aki, may sir. Tapos nagsubulagan kamo. Marso 20, nagbula. Natapigsalan naman sa iya so Siya nga mismo pagkagadan. sir ang nag-ali sa arong ni. Asya man na nag Oo. Hindi ko masyatig pabulag. Nata datig basol mo sa iyo so pagkagadan kan sa ilong aki. Iyo ma'am, ano na kung babasol. So pabayaan niya ma'am. So di narami ma'am sa aki. Kung nahira ko na ko madam. Dahil payaton sa aki ko ma'am. Ang sabi kan doktor, madam, ikaw nagpabaya kang aki mong ini. Nga dahil ka mapapayaan. Ta nag-abot ako ma'am. May sa puso na. Kulang nga, sa pag-aruga nga ikaw magurang. Nakulang nga ni sa pagsustento mo. Mike. Oh, so pagsustinto man tabi Sherwin. Ma'am, Nagtulad sir. ka pa. Oh. Nag-ano ako Pero ma'am. anong oral daw ini nagiinom? Sursimana o anong kwa? Sa sarong semana po, mga apat siya nag-inom po. 4 na beses ang pag-inom. Tiga-agda niya po ang mga padiyo niya minsan tigdadayo siya. Siya nagagastos. Ang terason nga ni kamagurang niya. O, bako man nga si Nonoy nagagastos nata ngayon nagbabawal tabi ako mata sa ang pagribok niya ako ni Sherwin sa laon. Nata niya ako nagsusurog ka. So day nang chance kung kamo magkabalikan pa? Abo ko na tala sir. Ayan, tigo paraan niya sa kuya Ba't sir. may nabistuhan ka naman na iba? Diamond sir, sa ginibo niya sa kuya sir. Tigo para silosan niya ako sir. Siya pala ang grabing katiks na lalaki. Ano? Oh, Kachat. may kachat kang Maski lalaki. na ma'am, ipailing ko sa imong Facebook ko pati siya o. Gabo sa barangay me o tigpipiday niya. Ha? Ano ka, heartthrob? Iyo madam, tigo para ulugan niya ako madam sa muya. Maski sa tigpipiday niya. Mga babae? Opo, mas Ano? kasi dyan nga na mga scandal video, gabos-gabos, tigagamit kang mga ake, ano sa iya. Nagpapasi sa Facebook yung nga scandal video, si Janine Bales. Oh. Tigtatawag Sisa siya iya na si Janine. scandal Ito Bales. ma'am, yung dyan na ito oh. Tagalungan sa Tigagadan siya muya. kilod. Ito ma'am, wala pa kami kay ito oh. Dahil pa kami magka-ilusyon kami. Dahil ko pa bistado siya. Pero ito nakarelasyon mo ito man. Dahil man, siya garo, ano man sana ito, garo, Garo fling. kaburburkada man sana. Pero Oo, marauton, madam, Ang mga kachat ko madam, bago po man siya bistado. Kanso nagbistaduhan na kami. Di ka nagkachat? Wala na, binarala ko na isir gabos. Di ka nagkachat, Wala maski na sir. bakla. Oh, wala na sir. Binarala ko na igabos. O, nag-ibaan na da ka mo, pero pigasandan ka pa dahil ng mga skandal. Video gabos Eh, dahil man ma'am, iba yan ma'am. Sala yan, tigitaram ko yan ma'am. Tayan, dagit nga ma'am, ang magkapot sa nagon silpong ko. Dagit yan na mag-open akong Facebook ko. Bantay agad Oo, talaga. bantay sarado ako sir kaan. Dahil mo nag-ano, pero pag siya, open na lang siya. Dahil ko tigisaway siya mag-open ng Facebook. Oh, Pero pag ako, dahil, for the talagang- sake, kang aki, na dinadarakan sa imong, ni Rochelle, may chance pa ba na maging maayos giraray ka mo for the second time? Ako ma'am, dahil na talaga gusto ko na sama Pati nga rin. nasupog na ako ma'am sa tao. Grabe nagpasunod ng tao sa kuya. Grabe pang babae mabistaduhan, buo sa ng arog ka na taong papapasupog, gabos talaga. So, nanaram ka na. Yun, abo ko na talaga. So, paano yan? Ang anong ko na dyan ma'am, kay salamat man nakadigdi ako sa ako bigil. Aputong ko ma'am kung anong klaseng tabang, ang pili kong may tabang. Ayun. Hindi ko Gusto para mong agad na maintindihan. pinanilain. Kung So, paano susustento? Sa madaling sabi, day ka man na planong pabayaan or dulagan, Yes, sir. handa mo yan na sustintuhan. So gusto mong maaraman, maapot ka man sa abogado kung anong klaseng sustintuhan pwede mo. Oo, Taman nila yung nagparagad Di, sa paano kuya. kasi magsustinto magiging ka maray kung- ka manama. Paano ka man magkasustinto kung pirmi kang nakainom? Dahil mo sir, Mga aldaw, munya naman eh. Dahil kami nagkaon. Nagkagatsa na kami sa magurang ko. Taday siya nagtatao. dahil mo niya sir nag-ano, kaya nag-ano ako, gusto kong alaton ang Siya sa sira. makadigdi. Kasabang kinagtinda ako kisira. Para kami may makaon.
O, 5 aldaw mo pala na rin nagkakaon, Sir Win. Nga naman, sir, dahil ako nag-ano ka na, tayo mo, so ano, kay ma'am, dahil ako nagduduan sa inyo, takot nga na ako. Oh. Gaganon ka? Paano man ako magduduan na Dahil sustinduan? madami, naguraron na kami sa barangay. Ang gusto ko, sir, makadindi mo na ba ako kamay ko? Pagkakauraron mi sa barangay, nagduman siya. Ikaw man, Dahil mo nagpakairam na si Papa ta. Ang Rachel, uraron mi mo. ikaw man, ang katuyuhan mo man, masustintuhan niya na aki mo, ni Sherwin. Oh, ang doubt niya nga ni partner, paano man niya ini masustentuhan? Kung sige nga ni panginom na sige pa. Tigpa paano na inunay niya pa po ang ina niya tigsusurugan pa siyang nunay nga yaw ni na brief mo nunay nga yaw ni shirt mo. Pero nangangako man nga ni si Sherwin na Gusto niya nga ni maintindihan sa abogado. So, ngunyan ta, ika, day naman da siya namumut sa imo, abo niya na. Ika, abo mo naman. Abo naman. So, ang pag-urulayan ta talaga digdi, sustento na Sustento sana. partner. Yan. Ika, basta, Sherwin, dahil mo pagpabayan ng Yes, aki mo. sir. Ta ako, iuragan ako sa mga padiyong kong pagpabayan mga aki. Ikaw man, dahil ka sa masunod na magkaigwa ka girarin ng partner, dahil ka magparasusog. Lalo na kung sa Dahil iling masuk mo. naman kaya yung kunyugon mo. Dahil Susog po, na. nagsusog kaya ako Nagasyat pa sa sa ako. naarukan. Dahil Yung mo sa nagasyat, mga pagkasitsitan mo. pamilya Psst! Ang sa pagpapamilya baga kaya partner, dapat give and take ka mo. Ang Halimbawa, ang rason niya pag so sabi ko, kung naili muna ko ta ako, mag-uli ka na. Ano nga ya? Mapa, ano nga niya ako sa imo? Mapa, Ande? under? Kung arog kayo, no? Oyo, isa lamang kaya man ay nagibuon mo man siyang miyembro kang Andres Party List. dapat dahil ka Tabata nagsususog. dahil man na-accredit kang kumili. Nakahali siya, ayan mo siyang maumuli. Tayo mo yakan, ma'am. Siya Pero masunod ano, gabos. kaso madam, ang tabi niya, namamatik ang gabos sa pamilya kung pagtatamo. Pati magurang niya, nangingistorya sa luwas, nag-ururang na kami sa barangay na tapos may na pero pamilya niya, grabe yung pagpadangog. So kung arog kayo Sige. partner, talagang dahil ka mukhaan Dahil magkaka-uyon. dahil na talaga sindang planong magkabalikan. Ayan, dahil Sustento na lang ang Sustento pag-ulayan partner. na. Partner, makakaibahan ta naman ngunyan sa puntong ini via Zoom ang sa tuyang legal advisor, si Attorney Jill Bungalon. Tangarig advisean ining duwan na dating nagkakaminuutan, si Sherwin saka si Richelle. Aputon ta muna partner, bago ko ta aputon si Attorney Jill, aputon ko muna sa last na pagkakataon. Ano, may pag-asa pa ka mong maging okay or talagang amo na nindo? Abo ko naman po. Ika Sherwin, Abo ko naman po. dahil ka ng pagkamuot kay Richelle? Dahil naman po. Maski Inubos ka diit? niya- Inubos niya na, sir. Inubos na, paano naubos? Sa paghano sa kuya, sa pagginibon niya sa kuya. Ma'am. Pero di ka pa man nakakakuang kasalida. Dahil mo, Ang sir. salida. Dahil mo, sir. Ngayon maski bakla, arog Dahil kaya. mo, sir. Ika, May mga kachat ka man, di ka pa nakakakuang pangsalida. Narout nga ni po, so cellphone ko. sige. Sige, dahil na Nasa talaga. linya na partner via Zoom si So, Attorney sustento Jill. na lang talaga dahil na pwedeng magbalik ang pagkamuot. Attorney Jill, maray na pagkahapon tabi isa sa imo. Maraming pagkapon, Rams and Joshua. Maraming pagkapon po sa gabos na naghihinanyog dito po sa itong programa, ang Tabang Oras. Attorney, ang primero ko pong hapot, inda ko kung napag-adalan man ini sa law, ano? Ang pagkamuot pala ng attorney, nag-expire, ano? May expiration pa lang po yan, base dyan sa nadangugta sa tuyang mga guest nun yan. Nabalitaan ko man tabi na sinda, nag-break pa lang unya na Disyembre. So, matamurumundo pa lang ang sindang pagsilibrar ka sa tuyang Kapaskuhan, Joshua. Ang pagkamo talaga partner, may expiration yan kasi Dahil emotion yan eh. Gusto pala na sabihin, una ako, ang pagkamuot, so inaapod na endless love. Oo, or... Bako man palang totoo na ang love endless. Bako man partner. Depende Natatapos kaya yan pala. partner. Iyo, kasi nga eh. Digdi talaga na-apply, so sinasabing walang forever. Walang forever. Igwa partner, lifetime. Sige, ikonsulta na Oo. tanaki attorneta. Attorney, nadalan mo po or nadawag mo tabi ining sa tuyang issue ngayon na pagkahapon. Ano tabi ang masasabi mo about digdi tabi sa issue, attorney? Sa nailing ko tabi, ang pinaka-issue talaga ninda is initabi na sustento, no? Initabi si Rachel, muya maghagad din sustento para sa gastuson kan sayang aki, digdi tabi ki Sherwin. So, gusto ko tabi Na, ipasabot attorney, sa linawon tuyang, talang po, attorney, na ini pong obligasyon ni Sir Win, digdi sa pigbabados niyang 5 months. Pasana. 5 months. Yaong pasana sa tulak, tabi, attorney. Yes, opo, no. Iyan talaga kay Puan may obligasyon po diyan si Sherwin na kung saan bilang ama kan tigdadara na aki ni Madam Rachel under the law tabi kay Puan ni Sherwin
na tustusan ang anuman na pangangaipuan ni Rachel manungod tabi digdi sa gastuson kung anuman ang mga gastuson pangangaipuan kan sa indang magiging aki. May discuss ko lang tabi no bago tabi kita magduman sa urulay kan sustento. Nailing ta na atraman ta kasubago na tabi palan si Sherwin may mga pinagigibo na arog kang pag-inom, day pagtaon nin sustento digdi kay Rachel, initabi no magiging grounds for filing of a criminal complaint against kay Sherwin for the violation ng anti-violence against women and their children. So sa nailing ko kasubago, initabi si Rachel, garo may pinagdadaanan, nagiging subject po siya kang abuse na pinagigibo tabi kay ni Sherwin. Emotional Kaya abuse. kung, opo, tama po ito. Didi tabi, pwede tabi ni maging subject kang psychological violence, no? Ini nagiging emotional si Rachel habang sa mga nailing niya na pinagigibo kay ni tabi ni Sherwin. Ayun. Napapaibingon yan tabi attorney si So, Rachel kasi partner. aram ko partner na grabe ang emotional na namamatayan Oh. niya partner kasi naranasan niya Kaya, itong pag-istar niya sa magurang ni Sherwin. base duman sa pahayag ni attorney, kung pagbabasihan ta so violence against women, igwada atabi nin apod kay ni rason para si Rachel magreklamo laban kay Sherwin dahil sa emotional abuse. Abuse, yes partner. So maski Bako dahil pa man yaning physical, bako man physical, pero dahil naapit ko tapos lalo mentally, naman yung physically, bados. emotionally, yan ang pigaapod partner na pwedeng ma-abusean sa pero ikaw babae. Rachel, day ka man planong ireklamo si Sherwin, nakasuan, sustento man sana ang gusto mo. Ay, sa mikropono tabi. Ang pamilya niya kaya po, Mater na Ramon. Grabe nindang. Kaya, may plano kang ireklamo o day man? Ang pamilya niya po, makipot lamang po lamang ang ngiwot ni Daman. Magkiputan ni Mot. Kaya, di may plano ka pong ireklamo. Nagtitinda po ako, dahil ako po nakakatinda dahil sa mga tramo ni Dasar. May plano ka pong ireklamo, Rachel. So lakop na duman sa lugar nindo ang mga pigtataramkan magurang ni Sherwin. Ayun po, pati niya ako mga tiyaw niya. So nasusupog ka na magparaluwas. Kaya po di ako nakakatinda na po. Nata, gusto mong sabihin, Rachel, mga marites ang tiyao ni Sherwin? Mga marites? Sa arog tabi ka ni attorney kasi day pa man baga na inaluluwas or 5 months pa lang tabi ining pigdadara ni Rachel ini tabing nyaon sayang sinapupunan. Igwa pa din pa na responsibilidad si Sherwin habang pigbabados tabi ni Rachel. Kay puan bang sustineran kung ano ang pangangaipo partner sa siguro, pagbabados. Halimbawa gatas, pagpa-check pagkakan, pagpa-check up. O kasi arugan, siyempre pag day nagkaon so ina, maapektaran Maapektaran so so aki. Attorney, ano pong sustento ang kaipuan itaon ni Sherwin? Okay, linawan ta po no. Ini pa lang po tabi nasa 5 months pa lang po ang pigdadarang aki ni Madam Rachel no. So day pa man po kita digdi ipiga urunan about child support. Opo. Kasi tabi na aki niya is nasa 5 months old pa lang. Opo. Pero di ibig sabihin na day pa man po nangaki ini si Madam Rachel, may obligasyon man giraray bilang partner, bilang ama kan tigdadarang aki ni Madam Rachel na kaipuan po talaga sustentuhan ini tabi ni Sir Sherwin, ini tabi si Rachel. So Opo. ngunyan ang sustento na piga sabi ta tabi digdi ito tabing ang support in the sense na kaipuan tabi na sa pagpa-check up o nung na gatas o bitamina na kaipuan ni Madam Rachel sa iyang pagpapados sa iyang pigadarang aki kaipuan and obligation tabi yan ni Sherwin na kaipuan itao iyan ang mga bagay niyan sa iya pong partner. Attorney, pati po sa pagkaon ni Rachel? Kaiba po tabihan sa support, no? When Pati we speak pagkaon. of support, yes, it means doon po sa pang-urual daw ng pangipuan, which is the food, transportation, ito pong mga basic needs, no? Vitamina, bulong, o ano pa man.
So yan tabi, it comprises all those things po. Sa bagay, attorney, ang magayon man kay ni attorney, ta kung nadangog tapos subago, si Sherwin, willing. Willing. Kaya gusto niya nga ni, na maghapot talaga sa imo attorney, kung ano talagang klaseng mga sustento ang dapat niyang Kaya itao. tama ito, partner, na haputa kasi usually baga ang child support pag may Nakaluwas nailuwas na. na. So ngunyan, nasa Pigbabado. tulak pa, pigbabados pa partner. So igwa ka pa Ning ng obligasyon kay responsibilidad, Rachel. obligasyon kay Kasi Rachel. kung dahil niya pagkaunon si Rachel, dahil Ah, pagkaon, maapektaran sa Maapektaran aki. sa aki. Attorney, ano tabi ang advice mo tabi kay Sherwin? Sherwin, bilang ama kang aki na tigdadara tabi ni Madam Rachel, gusto ko po tabi sa imong ipaabot na ikatabi may obligasyon sa imong partner na siya tabangan sa iyang mga gastuson ngunya na tigdadara po tabi ang sa imong aki. Gusto ko man tabi sa imong ipasabot na kung ano man na bagay ang kaypuan na suporta ni Rachel sa iyang pagbabados, obligado ka tabi na itao yan sa iya. Pag Day po yan, igwatabi ning remedy. Initabi si Madam Rachel na pwede po siyang magkaso sa imo. Ayun. It will fall under the Anti-Violence Against Women and Their Children. No? Pwede kong arog po kayan ang mga istorya na Rachel na kung ikatabi siging inom, sige ka mong iwal, na kung saan nagpokos ng emotional stress, digdi po tabi sa imong partner, then it will fall under emotional abuse, no, under this law, which is being punished by this particular laws. So iyan tabi ang gusto ko sa imong gusto ko pong maintindihan mo na ikatabi may posibilidad na makahampangin kasong kriminal. Kung iyan tabi na mga gibo mo, ipapadagos mo, and makaka-apekto po talaga ini digdi po sa imong partner. Okay. Sherwin, nadangog mo si attorney. Ano ang masabi mo? Kay Puan Palan, suportaran mo. Pagpa-check up, bulong, vitamina habang nagbabados, Mahaya po talang pagkaon. partner. Ano pala ang presenting pagkabuhay mo niyan tabi, Sherwin? Paano mo masusustenturan ining sa imong partner sa iyang pagbabados? Para sira man lang po, madam. Para sira. Aday ka magsabing man lang. Oo, Para sira para ako. sira. Para sira. Ano ang mga nadadakop mo? Yan, mga banuiton, minsan mga sibubog. Pero sa iling mo, kaya mo man na isustentuhan. Kung siya man sa madam, kaya kung para, siyempre may aki baga siya. Day man siguro kasabay ito. Kasi ang pinag-uurulayan digdi, Iyan na pigbabados. iyan na pigbabados mo. Kung ano ang kakakanon ni Rachel, para duman sa sayang aki, Saka, ibang ipoprovide mo. Wasa man kaya ara mo ng may akin. Kung ilusyon ka pa man, ikaman, Sherwin. Hindi, man, Okay na yan. Sa bagay partner, may tataramon baga, pag siya gusto mo, kung ano man ang igwa siya, aakuon mo. Oo. Day dapat kita mag-arabutan sa ano ka na ka itong Nya. bagay na Bayan may po aki talaga, na attorney. niya. Oo. Attorney, aron po kayo ning duwa na dahil na po kaya sinda nag-iba na talagang abo na eh. Abo na ni Sherwin, abo naman ni Rachel. Kung sakaling paano po ang pagkuaning sustento sa inyo papaagi? Alimbawa lang. Halimbawa, na magabot sa punto na akion na tabi kayo ni Ma'am Rachel ang sa indang tigdadarangon yan. And then, kay puan mo na tabi ni Ma'am Rachel na mag-demand digdi tabi kay Sherwin for the child support, no? And as of now, it is still premature pa tabi kasi sa ngunyan, tigdadara pa lang tabi sa sayang sinapupunan ining aki. Minda. So, ang procedure po tabi kayan, tanganing ma-advisean ko naman si Rachel sa kung ano man po ang pwede niyang gibuon in the future, kung muya mo tabi mag-demand nin suporta kay Sherwin, kay puan mo tabi magpadara ning demand letter for support digdi kay Sherwin. Tawan tatabi, 10 to 15 days na siya magtaon ng proposal kung manggura no o kaya how much ang sa iyang itataong financial support monthly, no? So kung day tabi na magtao or day tabi mag-reply duman sa demand letter, then pwede mi tabi kamo ibahan duman sa Public Attorney's Office o kaya sa Integrated Bar of the Philippines tanganing masangat tatabi ining kaso laban tabi digdi kay Sherwin. Ini pong ang petition for child support or economic abuse under 9262 po. Ining demand letter, attorney, ano, pwedeng sa barangay level mo na po ini? Well, total yaw naman sa natabi digdi. Si Rachel, ako natabi mismo. Ayun! Mag-ibukan demand letter na ini. Tanganing, in the near future, mag-abot man ang oras na mangaki siya, yaw natabi ang sayang dokumento na yan, ipapadara na lang po tabi yan kay Sherwin. Ayan. So, si attorney na Iwan mismo ang po kita. magibo.
Oo, kasi yan Yes, partner, tama po. iyan po attorney talaga ang kinakahandalan ni Rachel na abo na nag-agi na sindang barangay pero tapos na, dahil pero nangyari. dai man giraray na nangyari. Tama ba ako, Rachel? Tawa po. Tapos, naadit si Rachel, ta, garo na yung plano si Sherwin, tabuhay, sultiro na. Aha. Tama ito, Rachel. Well, gusto ko lang po tabi linawon na kung tabi si Rachel decidido mag-file ng kasong kriminal, no, for economic abuse or petition for support laban tabi digdi kay Sherwin, okay lang tabi na dahil na kita mag-agi sa barangay. Sigsasabi po mismo ng batas na dawa dahil na po umagi sa ururon sa barangay, then the complainant, si Rachel, can file immediately a case for economic abuse against Sherwin Tabi. Oh, nadagog mo Sherwin. Na sir, paano sir ang pag ko sa iya? Bulan-bulan o ano? Attorney, mayapot. Mayapot. Sige, direkta mo kay attorney sa ibang kapotan. Anong apot mo kay Attorney, Sherwin? Paano attorney tabi ang pagsuporta sa iya? Bulan-bulan kung pira po ang suportang itataw ko sa iya. Tarog po siya may ulugan, tigagana niya pa po akong ulugan, pang-ulog sa nag-utang naman po siya kay Linding. Tiga-agad pa sa kuya pang-ulog ng Linding. So dati, pati sa ulugan, di ka ang pagpapadisponer. Kasi pagbulagan So gusto mong maintindihan, kung pira talaga ni tatao mo ta, tayo na, abo mo naman na isabay, pati sa linding. Pag bulagan mi madam, tapos kami kan Linding, ito pala, nagkuha na naman siya. Tataraman ako sa iyo. Ito pong sa linding po. Bako man ito po sa kuya. Pero pangalan ko lang ginamit ang tigay-isip ni po. Insurance ko pati insurance po ni Papa. Pero si sinagamit Pero ka. dahil man po ako sa iyo nagagad kay Sa linding. Pangulog po. Okay, balik ko na kita duman sapot ni Sherwin. Attorney? Attorney Tabi, ang Nag-apot si kahaputan attorney. kasi ngunya ni Sherwin, kung pira exactly ang pwede niyang itaong monthly na sustento para kay Rachel. Kasi Para sira. ang pinagkakahandal niya is baka agadon pa ni Rachel itong pating Pambayad sa panghulog sa lending. Okay, that is a very good question, no? And for the benefit man po sa tuyang mga naghihinan nyo, wala tabi na itinakdaan sa tuyang batas kung manggura no ang kaypuan na itao as child support kansarong magurang, no? Base tabi sa Article 194 ng Family Code, may obligasyon tabi ang sarong magurang na magtao ng suporta regardless ng status kan aki, either legitimate or illegitimate. May duwa tabing criteria na pigsusundod ang sa tuyang mga korte na kung saan initabing criteria na ini iyo po ang sa indang tigagamit tanganing ma-push ang sarong magurang na magtao nin suporta. So ining criteria tabi ini inot ang suporta tabi ay depende sa pangangaypuan kan aki. So kung ako tabi si Rachel, base duman tabi sa sinabi ko subago, magibo tabi ako kan demand letter, then makikiulay man tabi ako kay Rachel kung ano ang sayang mga pwedeng gastusin sa pangural daw kan sayang aki. So i-itemize tabi yan, tanganing we could come up with a reasonable amount tayo man po ang satuyang hahagadon Kay Sherwin. bilang child support kay Sherwin. Opo. And of course, yung second criteria, ay man po ibig sabihin na kung ang gabos na gastuson kan aki, for example, maabot sa 20,000 a month, nakadepende man giraray tabi yan sa kakayahan Ni ng Sherwin. magurang na magtao pan suporta. Tama po. Depende Apo. yan sa kakayahan ni Sherwin. Kung kaya niya itao ang tig-demand na suporta kan sa iyang aki sa paagi kan sa iyang ina. So, iyan tabi ang duwang criteria na kaipuhan tabi na sundon. And of course, gusto ko man po ipaaram kay Sherwin na kung dahil niya man talaga tabi kaya na itao ang financial support. For example, let's say 20,000, dahil man po tabi siya pwedeng piriton na maghanap na magtao kang 20,000 a month bilang child support. So, So again, gusto ko lang po tabi i-emphasize na nakadepende man po garari iyan sa kakayahan kang magurang na magtao kang suporta. okay. Ngunyang partner, sumpunan ko na yan. Habang magayon sa paliwanag ni Attorney. Rachel, sa estimate mo, mga pira dapat ang itausay mo ni Sherwin bulan-bulan? Sa karkulo mo lang, sa pangangaipo mo, sa kasayan na pigbabanos mo, sa estimate mo, mga pira? So, sarong semana po nagano po kaya ko kay bagas tapos. Hindi, kaya sa estimate mo. Sa estimate mo, pagkakan sarong mo, bulan. pirang beses ka magkakan, tulo, di ba? Plus snack pa. Ano mga pangangaipo mo? Gatas, tanganing maging Sa estimate mo. mabaskog ang Sa sa imong estimate mo, pagbabados. mga pira ang kaipuan.
Mga sarong semana po, mga 500 plus yata. 500. 500 Okay, ang sarong sa madaling semana. sabi, kung 4 na semana, 2,000. 2,000. Sherwin, 2,000 kada bulan. 2,000 kada bulan. Yan ang estimate. Kaya? Pero sir, alam ka, sir, masan ako. So, minsan niya, sir, naglalaud ako, minsan di akong subad, panira Oh, sana. pero Yan piraman ang kaya mo. Kaya mo. 1,000. Ano mo, 1,000 sir, sa bulan. Pili pag ano. Habang bados siya. Tapos, Pag nagaki, madagdag ka naman. Maano naman po Oo, ako. tayo pa man ito, mapagatas ka. Ma-times 2 ka or times 3 ka yan. Oh, so kaya ko yan na-apot partner base duman sa paliwanag niya attorney. So, kakayahan, Primero, partner, so tama. itemize na Pangangaipo. Estimate niya 500 ang bulan so 2,000 ay 500 500 ang semana, semana. 2,000. Times 4. Kaya lang inapunta si Sir Will, dahil mo kaya ni Sir Will. Kaya, ang kaya man ni Sir Will, available siya for 1,000. 1,000 pesos. So, ngunyan, okay na ito sa imo. Like, for example, 1,000 a month. Habang ika nagbabados. Ano man po ako, pero kaya ko po magro-negosyo man po. Ganun gusto kapital. So, attorney, Dahil anong gusto sabihin mo? Kay puan mo agad ang kapital si Sir Will. Hindi man po. Okay na po itong sa ano 1,000. niya. Pero ako po, maano. Mahanap buhay ka magkiraray. mahal. Pero okay lang sa imong okay na ito 1,000. sa imong 1,000 a month. Habang nagbabados ka. Pag kulangon na lang po, ano Maagad ka na lang. Pag kulang Sir Will, Yes, sir. na igwa ka man sana, Mga tao, mga bakit sir. magbuyong ka naman? Di naman sir, Baka mansingilon mo naman si Rachel na pag-ulayin taman sa nangya, San Ribo. Depensa lang po. Baka naman po, mantamo naman po sinda. Sa, Adita may Adi, pwede ita nga ni may makasuhan. kasuratan na Nadangog gani, mo itong oo. sabi ni attorney. Pag tinamo ka po otro ni Sir Win, pwede mong pailan si Sir Win kay Kuhan. Kaso, Puto pong mga pamilya niya. pwede mo itong pailan. Oho, attorney nadadangog tatabi ang mga adam-adam ni agam-agam tabi ni Rachel. Nasa iling niya, baka da tabi matamo naman siya kan pamilya tabi ni Sherwin. So ano tabi attorney an advice mo giraray tabi kay Rachel? Well, ang advice ko tabi dyan, ngunyan baga tabi, siya nagbabados kan sendang aki na sa ngunyan 5 bulan na. Siguro tabi, iwasan na maka-experience siya in arog ka na sitwasyon. Tabako tabi maray iyan sa arog sa iya na ngunyan nagbabados, no? Baka tabi maapektuhan ang sa iyang pagbabados. And baka kung ano pa man po ang maging kausa o kaya maging mangyari sa iyang pigdadara tabi. So, Aha. ngunyan, Sherwin. siguro, kung baka tabi pwede mapakiurunan ang mga magurang o sistema po ng miyembro ng pamilya ni Sherwin na iwasan tatabi ang araw ka na bagay. Di ba, attorney, pwede man silang makasuhan? Itong magurang ni Sir Win sa kaso mga pamilya kung medyo sige ang pantamo na makaapiktar digdig kay Rachel, pwede man ito makasuhan? Pwede tabi yan makasuhan, no? Depende na lang tabi siguro sa sitwasyon. Pero kung iyan tabi na pangtatamo ng pamilya ni Sherwin na maging kausa kang paglaglag kan aki kan tigdadara ni Rachel, then it could be crime under the revised penal code. Ini po tabi na unintentional abortion. So kung iyan tabi tigigiboninda tigtutuyo na tanganing magkausa ng emotional stress. Initabi si Rachel na kung maging resulta man ang abortion, then sinabi ko nga ni, baka pwede ni maglaog sa unintentional abortion tabi under the revised penal code. Sir Win, nadangog mo ha? Pati magurang mo sa mga tiyaon mo, taraman mo na day na magpara. Kwanta kung tanganing day. day naman ma-stress. Baad makasuhan man sinda. Nadangog mo May mo sa kaputan attorney. mo sir. Napano man sir kung ang pamilya niya, kulugon niya ako. Ang pamilya kayo madam, Dahil masakit po sir. kami ka, nag-ano na po kami kan sa barangay lo. Tapos na po may iyan. Oo, so iyon man ito ang siguro Tatakot mo niya ako Hindi sir lang sa po sa ako surong-surong. nag-agi- ka, Sa imong nabaka. nalado, dahil na magpakiaram sa mga panugangan, po dahil kami. naman magkiaram sa kuhan. Ansin, hindi lang po talaga ang maano. Okay. Attorney, Kaya nadagog maski mo po mga sa bago, kagawa. attorney, na si Sherwin willing man na magtao. Ang kaya niya dango ng 1,000. San Ribo, Ano, kay kada Juan pa bulan. ining tawang demand letter? Or ano po ang kuyan, attorney? Anyway, pwede naman na tawan-tawa na kidemand letter Ayun. para may record for record purposes kita. Tanganing kung in kaso mag-decision Palyar. tabi si Rachel mag-file in kaso in the near future, that is igo tabi kita ni susugan ng mga dokumento. So, i-prepare ko tabi Joshua and Remy, ini tabing demand letter para kay Sherwin tabi. Oo, Ayun, ora mismo. So yan Anak tabi, ni attorney. mapuna yan tulos paglaog kan bulan kang iniro. O tatin
day so kuan demand letter. So okay to Sherwin, masunod ka tabi. Yes, sir. Para sa bigdadara kan ni Rachel na sa Dapat idong Sherwin man pag nagtuga ka ng pizza kimsi, pitsang kinsi magkaw. Ano ang mensahe mo, Rachel, para kay Sherwin bago kita magburutasan digdi? Talagang nalingawan na ninyo yung inyong mga masasayang alaala. Ang taramong Yung ko mga lang alaala po. na nag-I love you Natunong na hanggang po mo. mansin daw. Magtunong na. Tako po dahil na po ako sa hindi nakakatinda. Nakakasikaso kang pagbuhay-buhay ko po sa barangay Mita dahil po sa mga igibon hindi tabi. Sherwin, maipapangako mo daw na matataraman mo sa imong magurang na Mga tumunong tiyaon. na or mga tiyaon tulungan na si Rachel tanganing Ayun. magmaray Kaya ko naman yun. sa iyang Kaya ko yun. pagbuwal daw na buhay. Kaya, Kaya po. O ano man ang mensahe mo Sherwin kay Rachel? May sarap muna po sir kaputan. May apot ka kay attorney, sige. Na aliwa ay kay attorney. Sige, sir. sige, direct ka Na kay attorney. aliwa sir nagluwas na so aki tapos naailing tigpababayaan pili ko tabing ano ng aki. Ay apot mo kay attorney. Attorney. Na halimbawa nag-aki na tapos na iling waro tigpababayaan yung aki. Pwede pili mong kong Oo. ano. attorney, kasi attorney, yes, base po attorney kaya sa experience kaning duwa, so inot nindang aki. Napabayaan na so aging Base, Ang akusasyon ni base Sir kay Win, Sherwin, napabayaan ni kaya Rachel. naganaan. Kaya ngunyan, ang kahandalan mo naman, if in case, mailing mo, Nag-aki na. napapabayaan girarayso sa indong aki. Kung pwede niya dang Kung kuanon. pwede daw tabing makuha ni Sherwin, Another as in, issue. siya na ang Custody na mahalaga. naman. Oo. Balik na kita sa custody kaya. Attorney. Okay. Apo, bago po tabi simbagon, may hapot po ako sa inda. Sinda tabi kasal, bakubad. Bako po. Bako po. Okay. So kung bago tabi sinda kasal, ang magiging status kansendang magiging aki is illegitimate, no? Under the family code, ang custody kasarong illegitimate child ay solely for the custody of the mother, no? Ayun, the so say na tabi talaga. magiging say na po talaga yan, and anuman na issue about sa kustodiya, talagang sa ina po yan mapapaduman. Ngunyan, kung mapapatunayan tabi ni Sherwin na igwaning Pagpapabaya ang ina, may mga ebidensya siya na tigpupulogan sa iyang aki, then they can file a case before the court for the custody of the child. Pwede niya tabi agadon sa korte ang kustodiya kan sa iyang magiging aki, pero kay po niyang patunayan na ang magurang ini pong ina Nagpapabaya. ay unfit, no? Na nagpapabaya, and may mga tigigibo na di po nakakamaray sa iyang aki. Ayun, Alright. nadagog mo Sherwin. Maliwanag yan, Sherwin. Okay, ngunyan Sherwin, ano ang mensahe mo man kay Rachel. Rachel? Sabi ko sa iyo, ingatan niya sa nang aki mi. Paano ko man po maingatan ko ang mga tao niya napapalibutan sa ko yung mga pamilya niya. Grabing Di ba, separate naman ang harong nindo, medyo may Separate distansya. na po. Oo. Pero So, yun na nga nito, sabi ipapangako talaga, man daan ni pinangako na Rachel, nadangog ninda, ni Sherwin. si attorney mismo nagtaram na pag yan dahil nagturunong na nagkausa ki emotional stress sa imo, pwede man sindang maasunto, kakasuhan makasuhan. man. So ipinangako naman ni Sherwin, na bahala naman si Sherwin sa iyang mga So ang tubo ni Sherwin, partidaryos. ingatan mo ang sadiri mo, sa kanaki. Ipadagos mo Sherwin. Ano Dahil nang I love you Sherwin lamang. Oo. Ha? Dahil Liguan na. man na. Oo. Grabe man. So mo sabi na, lingawan mo na sa mga may sasayang sandali. Siya nang gibukan mo sir na imbis malingon ko siya, di gibuhong ko talaga. Siya man siya kagibuhang ka yan. Na malingawan mo siya. Para malingon ko siya. So, Lingawan ko na day na siya. talaga. Dahil na Ako po naman. Abo na talaga. Ang buo na talaga. So, yan, Si partner. Rachel, abo naman. So, baliwanag. Nalingawan na nindo sa mga bangging maliputon na sa rarom kamukanta mo. Maliwanag, Rachel, an sa imong pwedeng ihabol kay Sherwin, ikaw man Sherwin, maliwanag kung ano sa imong obligasyon. Okay, bastaan kuan nga attorney, bago tabutasan si attorney, ang tugon ni attorney gigibuhon na ni attorney so sa imong demand letter para kay Sherwin para sa kuyan makapagpuon na kan pagsustento sa imo. So, anong mensahe mo tabi na kamo yaon digdi sa tabang ora mismo? salamat tabing niya. Una ko digdi nakatabang po kamo sa oram. Nakatabang po ang oram mismo sa kuya. Saka si attorney Jill. Tapos si attorney, salamat po attorney sa gigibuhon mo. Pag-alalay. Ika Sherwin, papasalamat ka man kay attorney ta, naisihan mo kung anong obligasyon mo. Wala ko pong pasalamat kay attorney na anong ko kung ano talaga ang dapat kong
isustin sa iya. Manilayan pong tiga-agad niya sa kuya. Naday ko man na ito. Di ka man masyado makademand, di oh? Agad po lang ako, paano kami, wala akong pagkaon, wala akong Ano gatas, po niyan? wala Limang aldaw. aldaw nang day nagkaon. Bakit ko ka lamang si Ruin yan? Agad naman po ako sa May pamilya sira ko. marong tinusa Di man papa po niya. siya Di ba nagdaong sira? ko sa May bangke. sira yan. Nag-agad pa po siyang sira. Si Papa may dara po. Pinabakal ko po sa sira para po may bagas Si siya kami. nagtaong sira ka? Ako sir, nag-loud pa no kami. May dap kaming kasud mga Di man siya po Tinaw ko sa nagdataw. tulong sira sa ama niya. Ah. Di, okay na palan ka mo ka nagduman ng ako sa pangama inda. niya. Iyo, okay na siya ma'am. Nagduman ako sa inda. Tulo ito. Agaran ko mang ta sa saro. Panira mi mang ko ta. Pinabakal niya na palang gawas. Pero okay na ito. Sayang Kanya day na kang ito. pang tao dyan. Pag may iwan na naman. Oo. So, ang importante, partner, nasabutan ni Sherwin ang sa imong obligasyon para kay Rachel. Ikaw man, Rachel, Nasabutan mo ang dahil ka na karapatan mo. masyadong magpa-apekto sa imong napapalibutan. Tama, apektaran ka ng aki mo. Yan. Si Isipon mo attorney ang sa partner, imong yaw pa aki. sa linya. Attorney, maraming salamat. Attorney Jill Bungalon sa imong tabing legal na advice ngunyang tabing pagkahapon. Mabuhay ka. Salamat po and mabuhay po kamo. Ayun. Partner. Oh, so yan, Rachel ha. Nangako si Sherwin na day naman magpaparamarites sa mga tiyaon niya. Kasi mama niya, day ka naman masyadong magpapiktar. Kaya maapiktaran na aki, problema na naman yan. So si Sherwin man nangako man na masuporta sa imong pagbabados hanggang sa ika mangaki na. So diyan sa Day nakamumula na sila taksyon. partner, pwede lamang at for the last time, Ano? mag-abrasa lamang. O sige na, ranihin na Sherwin. Tay ka lalaki. Ika ng lalaki. Oh. Ingatan mo sa nga kita. Yun. O hindi yung pigiling ni Rachel, dapat ay to contact partner. Dahil na nga ni partner. Tabo na nga ni makibalikan. Sige. Yan, abrasa. Okay na ito partner. Okay.